Center for Social makamaka limene la CDED, Center for Democracy and Economic Initiatives Development, amene akupangitsa msonkhano umenewu ndi mkulu wa bunge limeneli a Sylvester Namiwa. Ndiye tikhale pano kunena kuti tikupatsireni zonse zimene tikubweretsereni maka kuchokera kwa mkulu amene wa bunge la CDED, timve kuti akufuna kufotokoza zotani kwa mtundu wa Malawi. Khalani pomwepo. Zikomo kwambiri mawu abwino. Ndimafuna choyambirira ndikulandireni ku msonkhano uno, msonkhano wa atolankhani amene mukutimvera kumadera osiyanasiyana komanso kutisatira pa masamba anchezo. Takulandirani. Timathokoza kwambiri chifukwa nthawi zambiri mukaona kuti CDED ali ndi uthenga, inu mmakhala pomwepo machita chidwi. Komanso mundilole ndikuthokozeni inu atolankhani amene muli mu chipinda chino chifukwa kuti tinakuyitanani mochedwa koma simunanyozere mwabwera muno. Ndimafuna kuti koyambirira monga ngati ife mtundu wopa Mulungu mundilole kuti ndipemphe uzipereka kuti zonse zochitika pano ziyikizwe manja mwa Mulungu. Tipemphe uzipereka kuti atipase pemphero. Ziko. Sekema sote pemphere. Tikuthokozani Yehova wamphamvu zonse kamba ka chikondi chanu chimene mwatonetsera nthawi zonse. Tikuthokozanso chifukwa cha tsiku lopambana limene mwapereka kwa ife. Taonani tasonkhana chipinda chino pamene atsogoleri athu ali ndi zoti ayankhule ku mtundu wa Malawi. Tupemphani kuti mwatche makutu athu komanso onse amene akumvera msonkhano uno kuti likamve kuti kodi atibwetsera zotani. Khala nafeni pamene msonkhano uno kuyamba kufika kumapeto. Zonsezi tapempha kudzera mwana wanu Yesu Khristu. Amen. Thank you very much for that prayer. I've been already introduced, but in the interest of transparency and accountability, I think I should also reintroduce myself. I'm Sylvester Namiwa, CDED Executive Director. This is, we are calling it a press briefing because we have the members of the fourth arm of government amongst us. Therefore, I think I should allow, or I should open the floor so much that you should introduce yourself. Zokambirana zimene tikambe muno zofunikira kwambiri kwa Malawi ndiye tigonera kwambiri pa chiyankhulo chimene timamva chachichewa, komabe apo ndi apo tiziponyapo kachingerezi popeza kuti anthu ena chiyankhulo chimene chisachimva. Ndiye ndinathokoza chifukwa cha pemphero labwino, komanso ndimati mundilole kuti anthu akudziwa kuti awo ndi Anamiwa kuyankhula koma muchipindamo muli ayani, ndiye tiziwane. Zikomo kwambiri. Ine ndi Promise Tom kuchokera Nkhoma Synod Radio. Meglina Jirwa, timveni. Ine ndi Steve Pembamoyo, Nation Publications. Ine ndi Imon Pidingu kuchokera ku Zodiac. Ndikupira kuti tadziwana, mutha kundivomereza kuti mukudusa ka mphepo kachibalebale popeza amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Ndisana bwere kuwerenga chikalata chimene ndili nacho, pali zinthu zingapo mukudziwa kuti CDED tikanena kuti kapena Malawi eni yake abunge ili akaona kuti tukayankhula amatituma, amatipasa mauthenga awiri atatu. Ndiye ndili ndi mauthenga atatu pano. Choyambirira ndimafuna ndithokoze Amalawi amene munabwera munazipereka, Amalawi amene mukumva kuwawa ndi boma ili la Dr. Lazarus Chakwera, munabwera pa community pa 25 lolemba lija November kuti muzachite zionetsero zabata ndi mtendere. Makamaka Malawi akuthokoza kwambiri mnyamata uja anayenda kuchokera ku area 50 ndi placard yake yonena kuti boma limve madando, komanso panali wina pamene paja adavulolera ku Sambadothe ngati njira imodzi yoti aboma amve kulira kwake. Komanso posedwa pa taona msikana wina kulimba mtima kukayimira maboma awiri akuchigwa cha Shire, Chikwawa ndi Nsanje kukapereka madando ku Roads Authority. Zimene zimafunika. Amalawi tika democracy osamalirira kunsana. Choncho ndikuthokozeni komanso ndilole mobadalira nthokoze Dr. Kabambe amene ndi mtsogoleri wa UTM amene siku manager Tiegas timabwira limodzi. Tikamanena kuti usogoleri timanena zimenezo. Tikalengeza mademo ena nonse asogolera zipani mubwere. Osati muzingofuna kuti muyikidwe pa mpando ayi ngati kuti tira Tiegas mukhalepo, angamati tema ndizi kwanje mukhalepo, tikamakondweranso tizikondwera limodzi. Siku la mademo tilengeza. Mademo alipo, mademo sanathe, mademo sanalephereke, pali zambiri zimene ndifuna tikonze, zina zoti singabwere pano pambalambanda kumayankhula, koma ndinene kuti
amalawi eni ake ndiokonzeka kuti alipulumutse dziko lino, ndipo wina aliyense akamakhala asamaloteko kuti tibwerera ku ulamuliro wa nkhanza kapena kuti mukatulusa anyamata anu azikwanjaja kuti anthu azinjenjemera. Ayi, zimenezo nthawi imene inadusa tinathana nayo kalekale. Uthenga wachiwiri ukupita kwa Inspector General a Police Mai Merlin Yolam. Nzomvetsa chisoni kunena kuti pa chikhalidwe chathu munthu wa mayi timayembekeza kuti azipanga ngati mayi wobereka, koma mbiri ya dziko lino yaonongeka chiyambire cha dziko lino. Sitidaonepo apolisi akulimbana ndi anthu osalakwa kumateteza zingandanga. Kutero kumalawi kuno kungopeza kuti pa Shoprite paja waima ndi chikwanje ndi mlandu, kapena ngopeza kuti wapita pa game ndi kuvala mask yako nkumayenda pamene paja ndi mlandu. Ndiye tikudabwa kuti mpaka na panopa pakuoneka palowa nchezero pa nkhani ya kumangidwa kwa anthu aja. Ndiye zikutanthauza kuti mwina Mai Merlin Yolam ali ndi mphamvu kwambiri kuposa Achakwera. Ife mene tikuziwira ndiona kuti Achakwera ndi commander in chief, komanso Achakwera ndi amene anasankha Mai Merlin Yolam kuti akhale mkulu wa polisi. Ndi Achakwera adayankhula okha kunena kuti apolisi mwamange anthu aja. Lero Mai Merlin Yolam adauza dziko mwabosa kuti amanga anthu. Tinalembera kalata kuti abwerese poyera mayina anthu amangaja sanabwerese. Ndiye tikufunsa kuti kodi mphamvu zimene Mai Merlin Yolam ali nazo nzotani zoti akasusane ndi chiganizo cha Achakwera? Pakati pa Achakwera ndi Mai Merlin Yolam president ndi ndani? Ndiye ndimafuna tinene kuti ngati ndaleza kulowa ndi Mai Yolam nthawi ndiyo ino musiye ntchitoyo mukayime UMP kwanu. Sitikulolani kunena kuti dziko la Malawi mubwere chipwirikitifa cha ino. Ifa zimene zinachitika zija ndimene zinayambira genocide ku Rwanda. Ndiye uthengawo ndikuyankha ndinu Mai Merlin Yolam, ngati ntchito mwatopa nayo musiye ntchito ya Malawi, chifukwa Police Act ili clear. Ntchito yanu ndi kupereka chitetezo kwa Malawi, sizoti kubwera kumazazungulira kumapanga njomba. Inu si munthu wa ndale. Ngati mufuna ndale musiye mupite mukayimire UMP kwanu. Nkhani yachitatu ndionena kuti taona boma la China latimangira nsewu. Ndiye tikamachoka M1 tikamazafika pa Crossroads mbali inayi kumangidwa nsewu koma kumanga ndi mota enjiro. Ndi anthu akudabwa kuti roundabout yamangidwa pamene panja aliyense achite chidwiro akayiyang'ane kukhala ngati kuti yapotoka kwambiri. Fa anthu amayembekeza kuti mota enjiro ndi yakwathu konkuno igwira ntchito yabwino kuposa makampani ama China. Ndiye lero inu yatolankhana imene mmajambulani mupite mukaone roundabout imene yamangidwa pa Crossroads ikuoneka kuti yapendekeka kwambiri zira kusiku kuonekera apa pa sizinayende. Ife sinapange maphunziro a civil engineering koma amalawi amene amakhala mu Lilongwe, amalawi amene amadziwa zinthu zabwino akudandaula ndi imene zilili pamene pacha. So thank you very much. Without much ado, allow me to go straight into the business of the day. I have a statement here which I'm going to read out. Thereafter, I'm going to make an attempt to present the same in Chichewa. Press statement, Lilongwe, Thursday, December 12, 2024. No blank check for foreign nationals for torturing locals. The Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDED, has busted a syndicate where the state police prosecutors connive with medical personnel to issue medical reports with intent to influence outcomes of criminal cases for personal interests, thereby derailing the wheels of justice. This development seems to have given a blank check to foreign nationals to torture, exploit, and reduce locals to second-class citizens right in their own soil. Meanwhile, CDED is appealing to Malawians working for foreign nationals to report and refuse to be treated as in a manner that takes away their dignity as human beings. That said, CDED would like to cite some horrific acts that happened on April 14, 2024 at Sino-Hydro premises, a Chinese company involved in the Shire Valley Transformation Project in Chikwawa district, where 15 Chinese nationals beat up Sariji Maliwa, a Malawian working as a payloader operator with metal bars, leaving him for the dead. Maliwa was suspected of stealing diesel from the payloader. After it became apparent that Maliwa had lost consciousness, the mob carried him while in a pool of blood from the makeshift cell at the site office and dumped him at a nearby bush where he was found by passerby who notified the police, leading to Maliwa being taken to Chikwawa District Hospital where he regained consciousness. 2 days after the incident, police only arrested 2
out of the 15 alleged suspects, namely Allen Cheng and Peng Yunhua. According to Maliwa, those who molested him included Jin, Oinga, Chen, two of the campsite security officers, a concrete dispenser operator, a mechanic, 2 welders, a cook, an electrician, and laboratory technician. Meanwhile, Maliwa has appeared before the senior resident magistrate Bison Masonga twice in a space of 5 months. On 20th May 2024, to answer as a state witness, and on 10th September for the civil case. This marks a clear case of prior conferencing on a case on the part of the state. Ironically, after spending almost 3 weeks on a hospital bed, the medical report that the state tendered in court as part of evidence in case number 445 between Sarij Maliwa and Sinohydro and 15 others, dated 7th August 2024, indicates that Maliwa was admitted on 14th April and discharged on 26th April 2024 and was treated for soft and connective injury. Contrary to the contents of the aforementioned medical report, Maliwa is now disfigured after he was pierced with a sharp object on the left leg, close to the knee. A heat-producing object was also used on his left hand. Maliwa currently feels strong pain in the left part of the rib cage as a result of the merciless beating. SIDED has it on record that unidentified officials at the Chinese embassy visited Maliwa at the hospital, where they offered to take him to a private hospital in Blantyre, but he refused. They also made an offer so much that he should drop the case. In view of this incident, SIDED plans to write the Medical Council of Malawi to help us make sense out of the manner in which the medical authorities conducted the report. According to the criminal case number 458 of 2024, which is the Republic against Allen Cheng and Qing Qing, Senior Resident Magistrate Besu Mashonga on 20th May 2024 convicted the two and fined them 500 kwacha each, 450 being compensation to the victim and 50,000 for the state. In view of this case, SIDED plans to engage the Judicial Service Commission, JSC, to establish if this case file was presented to the High Court for confirmation. Meanwhile, Senior Resident Magistrate Mashonga is yet to rule on the civil case. Thus far, SIDED wishes to remind foreign nationals residing and working in the country, notably those from China, that the country's laws prohibit mob justice. Secondly, we also wish to remind the Chinese that the Malawi-China diplomatic ties are premised on mutual respect of the people of the two countries. But the Chikwawa incident speaks a different state of the mutual respect. From our independent investigations, most of the 13 suspects who molested Maliwa are walking freely at Kasisi in Chikwawa, while some Chinese are expected to have fled the country. In the spirit of transparency and accountability, SIDED hereby demands the following. 1. The police in Chikwawa should immediately arrest the rest of the suspects. 2. The Chinese embassy in Lilongwe should bring back to Malawi those suspects that are at large and they should make a public apology to Maliwa and Malawians, and at the same time they should ensure that Maliwa is compensated accordingly. 3. The Director of Public Prosecutions, DPP, to commence fresh case against Allen Chen and Peng, so that they should get a stiffer custodian sentence that should deter others from indulging from the barbaric conduct. The Judicial Service Commission should invoke its powers to reign over this matter, since its ruling is giving a blank check to foreign nationals to torture or even kill locals as long as they have money to pay as fines. 5. The Medical Council of Malawi
should probe the said medical report. Needless to remind all Malawians that everyone is presumed innocent until proven guilty by a competent court of law. Therefore, corporal, let alone mob justice, has no space in a modern day Malawi. For argument's sake, can a Malawian here or in China beat up a Chinese national and just get fined? Your guess is as good as mine. Last but not the least, we hereby give the Chinese embassy, the Chikwawa police, the DPP, and those directly connected to this Chikwawa incident 7 days to comply with our demands above. Failure to do so will leave us with no choice but to mobilize locals in Chikwawa to seal the Kasisi Sino Camp site office until our demands are met. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SEDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira paja kuti nkhani ili bano ndiyofuna kuti timvane tikambirane muchiyankhulo chimene timamva koma popeza nkhani ikukhuza anthu ena kuti chichewa samamva ndifa yake ndinawerenga chikalata chija mu Chingerezi takulandira nabiti ndisanayambe kuwerenga chikalatachi ndimafuna ndinene mwambi kunena kuti ku Nigeria kuli mwambi amanena kuti munthu ukhoza kukwanisa kuba ngoma ya mmuzi koma vuto limene limabwera ndoti kuti ngomayo uzikayimbira kuti. Uthenga Lilongwe lachinayi December 12, 2024. Nzika za mayiko ena zilekeretu kuchitira chipongwe Amalawi. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives lavumbulusa za chiwembu zomwe apolisi ena akupanga mothandizana ndi azachipatala pomasintha malipoti achipatala anthu ena pofuna kusokoneza milandu ncholinga choti apindule komanso kusokoneza kuti chilungamo chisayende bwino. Izi zikupereka mwayi kwa nzika za mayiko ena kuti zizichitira nkhaza Amalawi mdziko lawo lomwe. Padakali pano bungwe la SEDED likupempha Amalawi omwe amagwira ntchito m'makampani a mzika za mayiko ena kuti asamalolere kuzunzidwa ndi kutengedwa ngati si anthu. Ife a SEDED tikufuna tiulule za nkhani yomvetsa chisoni yomwe inachitika pa kampani ya Sino Hydro ya mdziko la China pa 14 April 2024 ndipo igwira ntchito yomanga ngalande kapena kuti makanalo mu project ija ya Shire Valley Transformation ku Chikwawa. Kumeneko anthu 15 a mdziko la China adamenya asalaji maliwa omwe amagwira ntchito kumeneko ndikuwasiya kuti afe. Amaliwa anawanamizira kuti aba mafuta a diesel. Ataona kuti awamenya mpakana kuwakomola, anthuwa anawakokera kukawasiya pamalo ena pathengo pomwe anthu ena kufuna kwabwino adawapeza nkuwatenga kukadziwisa apolisi nkuwatengera ku chipatala. Apolisi anamangapo nzika ziwiri za dziko la China, a Allen Cheng ndi a Peng. Koma malingana ndi Amaliwa, ena mwa omwe adawamenya ndi a Jine, a Hohia, a Chen, achitetezo awiri ochokera apamalopa ochokera ku China, driver opika woyesa zinthu kulabotale komanso ocherera zinthu zosiyana-siyana. Amaliwa anakaonekera ku bwalo la milandu kawiri miyezi 5 kuyambira pa 20 May komanso kachiwiri pa 10 September pamaso pa Senior Resident Magistrate Bison Masonga. Atagonekedwa ku chipatala pafupifupi kwa sabata zitatu, ripoti lomwe apolisi anapereka ku koti likuonesa kuti Amaliwa adagoneka mchipatala pa April 14 nkutuluka pa April 26, koma iwo akunenesa kuti adatuluka pa 29 April. Koma mosiyana ndi ripotiro, Amaliwa panopa analumala kamba kuti anawabola ndi chisulo pa mwendo wa kumanzere ndipo anawaotcha ndi chisulo chotentha moto mzanja la kumanzere. Ngakhale padusa miyezi ingapo, Amaliwa akumvabe ululu munthiti mbali ya kumanzere kamba ka kumenyedwa mopanda chisoni. Bungwe la SEDED lilinso ndi umboni kuti akuluakulu aku ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi adakawayendera Amaliwa ali ku chipatala ndipo anawapempha kuti awatengere ku chipatala china cha private
ku Blantyre koma iwo adakana, komanso adawalonjeza ndalama kuti nkhani ayitaye. Bungwe la SIDED likukonza zolembera bungwe la madotolo la Medical Council of Malawi kuti atithandize kumvesesa za nkhani ndi momwe ripoti lidalemberedwa. Bwalo la milandu kuzera mwa Senior Resident Bison Masonga pa 20 May 2024 linalamula ozengedwa mlandu aku Chinawa kuti alipire chindapusa cha 500,000 aliyense. 450,000 idapita ngati chipepeso kwa amaliwa, pamene 50,000 idapita kuboma ngati chindapusa. Bungwe la SIDED likukonza zofunsa ku Judicial Service Commission limene ndi bungwe lalikulu loyang'anira chilungamo mdziko muno kuti limve ngati mlanduwu failo yake idakafika ku bwalo lalikulu la High Court, ndipo kumeneko adagwirizana ndi chigamulochi. Padakali pano oweruza milandu Amasonga sanapereke chigamulo pa mlandu wachiwiri. Ife a SIDED tikumbusa nzika za dziko la China zomwe zili mdziko muno kuti kulanga okha munthu akapezeka kapena akamukayikira kuti ndiolakwa nzosaloledwa mdziko muno. Chachiwiri tikuwakumbusanso kuti ubale wa mayiko awiriwa udasamira pa nsanamira yoti nzika za mayiko zizilemekezana, koma zomwe zachitika kuchikwawazi zasimikizira kuti zikususana ndi cholinga cha ubale wa mayiko awiriwa. Kafukufuku wathu akuonesa kuti anthu 13 omwe anamenya amaliwa akuyenda ngati afulu ku kasisi ku Chikwawa komwe kuli ofesi ya kampani iyi, koma ena adathawa mdziko muno. Ife a SIDED tikupempha boma kuti lichite izi mwachangu. 1. Apolisi a Chikwawa amange mwansangasanga anthu amene ali ku kasisi ku Chikwawa. Ofesi ya kazembe wa dziko lino, ofesi ya kazembe wa dziko la China mdziko muno ku Lilongwe aonesese kuti ayike ndondomeko zoti anthu amene athawa mlanduwu abwere kuno ku Malawi kuti azayankhe mlandu wawo, komanso apepese kwa Malawi wonse komanso kwa amaliwa, ndikuonesesa kuti amaliwa alandira thandizo loyenera kupita ku chipatala kwina kuti akawayeze akaone kuti kodi pano ali bwanji, komanso alandire chipukuta misonzi. Tikupemphanso ofesi ya mkulu ozenga milandu Director of Public Prosecutions kuti ifufuze nkhaniyi ndikuonesesa kuti anthu omwe amene kupita ku ndende apite kukagwira ndende, kuti ukhale umboni kuti nzika za mayiko ena zisiye kuzunza amalawi. Bungwe la SIDED lilembera kalata Judicial Service Commission kuti lifufuze ngati chilungamo chinayenda bwino pa chigamulo chimene Magistrate Masonga adapereka, komanso afufuzidwe anthu onse amene akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Bungwe la SIDED lilembera kalata bungwe la Medical Council of Malawi kuti lifufuze kuti kodi zidatheka bwanji munthu amene adagonekedwa muchipatala kwa sabata zitatu akanene kuti sadavulale modesa nkhawa. Pomaliza, bungwe la SIDED likupereka masiku 7 ku ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, komanso ofesi tachula mwambadzi kunena kuti achite zimene tapemphazi mu masiku amenewa. Kunyalanyaza kapena kuchedwa kuchitapo kanthu, ife tiwamema anthu aku Chikwawa ndi amalawi onse akufuna kwabwino kuti tikayambe kupanga mbindikiro pa ofesi ya Sino Hydro kufikira anthu amenewa atamangidwa. Zikomo kwambiri. Chikalata osayinira nda Sylvester Namiwa. Ndinanena kale kuti pamene tikulimbana ndi zinthu zina zimene zikuvuta nziko muno monga njala, kusowa kwa mafuta, kusowa kwa ndalama yakunja, zikuoneka kuti kuli vuto lina. Pali ubale umene ukukonzedwa umene zimachitika ngati mobisa, koma zikabwera poyera zimakhala ngati umene zimayeneka kukhalira. Apolisi ndi nthambija yofufuza za milandu amati prosecutions kukhala ngati ali pa ubale kwambiri ndi azachipatala madera osiyanasiyana, kunena kuti mulandu ukachitika amayang'ana nkhope ngati kwina kukununkhira ndalama amakaonesesa kuti munthu wa ndalama uja mulandu uja umukomere pokalemba zikalata za zipatala zosusana ndi munthu. Nkhani imene yabwera pano yowasusa apolisi komanso azipatala ndi mlandu ndi nkhani imene yachitika mu April ku Chikwawa ya amaliwa, kunena kuti munthu anamubola munthu mzanja pano pali nakanika kugwira ntchito akupuma movutikira, mwendo akuyenda movutikira,
ndikukanena kuti sadavulale kwambiri umene ukakhala umboni ukapereka pa khoti. Ndiye Amalawi amene mugwira ntchito kwa abale athu akunja, kaya mugwira ntchito kwa amwenye ma China kaya ndani, chonde ndife anthu osauka inde, koma tisamazunzike, tisamakhale ngati akapolo muziko lathu. Tayang'anirira ntchitidwe ngati umene kwa nthawi yayitali, makamaka azimayi akupangidwa zipongwe, achinyamata kupangidwa zipongwe, kumapangidwa zinthu zoti sakuyenera kupangidwa muzina loti tigwire pa ntchito. Inde tikudziwa kuti muziko muno ntchito zikusowa, koma lero ndikuwuzani kuti tisamayang'anirire ntchitidwe woonongeka ngati umene wachitika kuchikwawa. Komanso zikuoneka ngati kuti mbali ya Malawi Police Service kwakhala lamulo losalembedwa lonena kuti mlandu ukakhuza munthu wa khungu loyera suyenda bwino. Chifukwa chimenecho posedwa patiyamba ntchito tifufuze mndende kuti kodi amwenye alimu angati, kodi machina alimu angati, kodi anthu ena waoneka akhungu la chizunguwa alimu angati. Zikuoneka ngati kuti ndende zathu kapena ndi za anthu ife tomwe Amalawi kapena abale athu aku Rwanda ma Burundi fanda amene boma limaziwa kulimbana nawo. Ndiyeno zinthu zikuonongeka. Tiyang'anira nthawi yayitali. Mukaona ripoti la Afrobarometer kafukufupi mene apanga poseyidwa pompa akuonesa kuti Amalawi ambiri akukanika kapena kuchita mantha kuti apange ripoti zaziphuphu kapena zakuphwanya malamulo chifukwa choopa kuti anthu ajabwera aziwasaka. Koma pali bungwe lona kuti muzili kukhulupirira bungwe la kendera SIDED. Ndipo ndinene pano kuti choyamba tafunire zabwino Alexius Kamangira amene awasankha kukhala munthu woyimirira Amalawi, amene wayimirira bwino Amalawi mu chaka chimene chatha cha 2024 chifukwa iwaje anayima nji anayika mutu wawo panjanji. Ndikunena pano Amalawi ayamba kumakambirana momasuka za ku khoti. Mbuyomu anthu akangomva zina la khoti amangonjenjemera, akangomva zina la jaji amangonjenjemera. Koma Alexius Kamangira mulandire maluwa anu. Andimafuna ndinene pano kuti Akamangira ndinagwira nawo ntchito nkhani ya susu. Mukukumbukira kwa njewa kunali China wina amapanganso chipongwe kumawuza ana ziyankhulo zosakhala bwino nkumati nyoza ife. Ndiye zikuoneka kuti machina awa mziko muno sanabwerere mtendere. Fa akaka nkachiwiri nkhani ya susu ngati sindi wakuisana 2022. 2024 lero machina 15 kutenga zisulo kupanga sero kutero ko pamalo awo pa kampo yawo pali malo onena kuti akampeza munthu akunkeza kuti walakwa akumampasa chilango pamenepo. Kuma chikalirecho pamalo pamene alipo mwina ndi 2-3 kilometers kwafika pa Chiwawa police station. So zikuoneka kuti dziko lino talipereka mmanja mwa adani chifukwa cha kukonda kwathu kwa ndalama. Ndiye Amalawi nonse amene muli ndi maumboni oti anthu akusokoneza chuma cha boma, maumboni oti anthu ena akupanga zophwanya malamulo, maumboni anthu amene akukuzunzani mubwerese bungwe la SIDED tigwira ntchito ngati meti kupangira pano. Ife timayima nji, timayima pa chilungamo. Chofuna cha watu yuna kuti inde ndife anthu osauka, inde ntchito kulibe ku Malawi kunoko, inde forex kulibe, inde fertilizer kulibe, inde tikudya chiteze, koma alendo amene azibwera mdziko muno azibwera kuzagwira ntchito zimene anena. Chifukwa chimenecho ndimafunanso ndipemphe department kapena nthambi yoona nizolowa kutuluka kunena kuti mupange kauniuni wa machina. Kuti machina amene ali mdziko muno akugwira ntchito zimene ananena kuti azigwira. Chifukwa apa pataona anthu amene tikuwaganizirena kuti adapanga chipongwechi ena kuti ni mawerodala owocherera. Zoona dziko la Malawi tizikatenga owocherera kuchokera ku China. Wophika cook azikachokera ku China. Driver azikachokera ku China. Ndiye Amalawi inu ndine tizigwira ntchito yanji. Pamene tikupita ku chisankho cha pa 16 September 2025 tibwera ndi project yona kuti pale malamulo ena amene sakugwira ntchito madaladala amene akupangisa kuti mavuto azachuma azifika pa inde. Omwe akupangisa kuti umphawi pa chinyamata, umphawi osowa ntchito uzifika pa inde. Apa patumpuka nkhani yonena kuti tili ndi anthu ndithu kuchokera ku China kubwera kunoko kumaphika. Kuchokera ku China kukhala werodala. Kuli anthu ena makampani akugwira ntchito yomwe sida mafuta kuchokera ku India, kuchokera ku Pakistan. Zoona zimenezo nthawi yakwana kuti Malawi tiyeni tiyime pa chilungamo kuteteza dziko lathu komanso kutiteteza ifeni koma koposaposa kuteteza democracy. Kuleko zoyipa zikuchitika pamene asogoleri athu ali busy magulu azikwanje kumapasa anthu kuti azititema pamene anthu akunja anthu achilendo akuzunza Malawi. Ndinanena kuti bwalo ndi lanu koma ndimangofuna kuti ndiombere nkota pa zinthu zingapo. This is a press briefing. It's your show, it's not my show. Allow me to open the floor for questions. You identify yourself and then pose your question. Thank you very much. Zikomo ine dzina langa ndi Imon Piringo kuchoka ku Zodiac. Mwanakambapo kuti bambo wina anachitidwa nkhanza ndi anthu ochokera mdziko la China. Ndimafuna ndingodziwa kuti
mwina munakwanitsa kuyankhula nawo akuluakulu mwina ku ofesi za ku embassy ya China kuti mwina nkhani imene kupatula kungolemba kalata imene mwalongosola malo ano munayankhula nawo kwa akuluakulu amenewa pa nkhani imene kuti akupatseni chithunzithunzi chenicheni cha momwe zilili zinthu zikomo? Bambo Piringo tili pa moto pa Malawi pano kuteroko ndinapita kumeneko amakanisisa kuti safuna kulandira kalata kuchokera kwa ine kulilongwe pomwe pamene mukupaziwa nsewu wopita ku State House ndinakhala kumene kuchako pafupifupi 1 hour kulimbana nawo mpakana anaopseza kuti abwere sa security ndinawuza kuti bwerani abwere andimange kuteroko ngati akupangira chitonzo ine muziwo kuti Amalawi samatitenga ngati anthu ndipo kulibe embassy imene amazunza anthu ngati imenechi kwina kuli konse ukapita embassy ene yonse Malawi kapita ku America kapita British amakakulandira bwino kwambiri umachita kumva kuti ndalandiridwa koma kumene kucha ine ndikunena pano ndi mboni ndinapita ndi kalata ife talembera kalata ife asidedi sitimangokonda kunyamula zinthu mangothamanga talembera kalata kumene kukunena kuti zimene tanena apazi tazika kale mu kalata koma kuti kalata ilandire zinachita kuvuta andi sana ndilole kumana ndi China wina aliyense kalata ndakapereka kwa wachitetezo Malawi nzanga ndibwereze pamene mnanena kuti ndi anthu achipongwe kwambiri akutitola ndipo izi asogoleri makamaka amene kupita chisankho tiye tiunikenso wale umenewo chifukwa timangoda China kutithandiza koma mmazioti ndi ngongole zimene zija zonse zimene mmaziona stadium ija kayandi chani zonse zimene mukuzionazi ndi ngongole zoti ndiye tidzabweza koma anthu aja kutizunza kwambiri akuzunza anthu athu andali muno kumapanga zinthu zosaoneka bwino mabizinesi ambiri amene akupanga amene kumapangidwa inu ndine lero mpita mukapeza China kugulisa chimanga chocha lero ine ndithu ndinapita kuti ndikasiye kalata so Bambo Piringu tangoganizani kuti kukana kuti ndachita kupempha kuti ndifuna kalata ndikapereke kwa mlembi wa akazembe andikana ndakapereka kalata kwa anthu achitetezo komanso atandiopseza ndinachita kwauza kuti ndinokonzeka kuti mundimange choncho nkhani isiyo kambirana nkhani yonena kuti chilungamo chiyende ngati madzi ngati anganyozere izi tikapita tikakayamba kupanga zionesero kuchikwawa tikaona kuti akuderera tiyamba kupita pa area 13 pachi pa presidential chifukwa kuno kuti ku Malawi kuno si ku China ndi anthu azitilemekeza ndani nakale kuti mgwirizano wa dziko la China ndi Malawi udapangira moti tizilemekezana andi chizungu chake amati win-win ndilo zikuoneka kuti anthu awa atisandusa afuna atitole akutiyang'anira pansi kwambiri ndikupera kuti ndakuyankhani chete sausa nyama kumasuyo suyo the floor is still open. Mwina mukuganizira mafunso ena abiti munatipeza tayamba koma mungakauche blanket mawu amodzoka pa nkhani imene zikomo kwambiri tikufuna chilungamo chidziwike pa nkhani imeneyi komanso ena amene anathawa anapita mayiko akunja abwerera adzayankhe mulandu ovulaza munthu mu dziko lathu lino chifukwa ife Amalawi tisamakhale opusa dziko lathu lomwe anthu azichokawo koma azatizuza Malawi mwathu momwe anthu ena Amalawi tikuonerera sizoona tili pa mavuto zikomo kwambiri choncho nkhani ndimeneyo kuchikwawa ngati anthu amene osawamanga ngatinso atawathawise ndiye kuti ife timema anthu kuchikwawa komanso ena kuchokera kunsanje ndi Amalawi ena kufuna kwabwino amuchokera ku Blantyre amuchokera kulengo kuno akuluakulu tiyakweneka tizipasidwa ulemu ndimafuna ndikuwuzeni kuti mchaka china yake ndinapita ku China koma anandimanga chifukwa chonena kuti ndinkadumpha pachama pa zebra crossing ndinadusa kumbali ina kusiya pamene anayika penti paja mwayi kuti amene tinapita nawo kumene kunachita kupepesa kuti awa ndi alendo ndiye mungoganiza ngati kuti mlandu wa pansewu kukumanga nanga ukayerekeze mlandu okamenya munthu mpaka ukakhala kuchipatala myezi sabata zitatu so ndisindike apa kuti kumakotiku komanso ku polisiku ku prosecution mlandu so wakhawu ndimafunanso ndinene pano poyera kuti tili ndi milandu ina itatu tikuyipanga review imene apolisi adagwirizana madala kupereka umboni osakhala bwino kuti anthu amasulidwe akankoyamba tibweraso kachiwiri kena kuti tibwera kachitatu koma ndimafuna ndinene kuti ngati sidedi pamene tikuyang'ana tikudikira kuti tikupita ku chisankho kuli malamulo amene anthu andale amapangira madala kuti asamagwire ntchito cholinga kuti azipindula koma malamulo akupangisa kuti Amalawi azivutika komanso malamulo akupangisa kuti Amalawi azisowa ntchito njifaka ndanena kuti apa pali umboni wina unena kuti dziko la Malawi sitinganene munthu achokera ku China akabwere kuno akali ngati cookie sitingalole lero munthu akachokera ku China azimwesera mafuta fuel attendant
lero munthu akachoke ku China abwera akakhale welder ndiye inu ndine tizigwira ntchito yanji. Izi ndikuyankha ndi Amalawi makamaka achinyamata mmalo moti anthu andale olephera azikupasani zikwanje muziafunsa mafunso olimba kuti kodi kuchikwawa kuli shire transformation project kodi Amalawi amene mwalemba ntchito ndi angati. Ngongole zimene ngongola zija zimapeza ndama zija zimangogwiritsidwa ntchito ngati Malawi kungogwiritsidwa ntchito zimabwerera kwawo chifukwa akatipasa ngongolezo amapeza kuti amabweresa anthu akwawo kumazagwira ntchito. So kuliso nkhani yameneko ya nkhani ya misonkho. So zonsezo tikazibweresa pamodzi tibwera kuzafotokoza ku mtundu wa Malawi. Koma uthenga wanga omaliza ndona kuti Amalawi tisafase mopusa. Amalawi tisafase mopusa. Ndife anthu osauka inde koma tizisauka kusauka kwathu anthu azitemekeza. Ubaleso uwu wa China ndi Malawi ukuoneka kuti ukukomera mbali imodzi. Umboni ulipo 2022 timalimbana ndi Susu. Sizu kuti pano zili patiza Susu. Mwamwa Isusu anabwera adamangidwa. Lero tikunena kuti ma China 15 kumutenga munthu mmodzi nkutenga zisulo kumuyika mu chipinda kumaka mumenya mpaka na kumubaya. Kupita ku chipatala akubweresa ripoti kuti musana vulali kwambiri. Amalawi kodi dakhala bwanji. Ndiye tikamakamba nkhani yonena kuti chilungamo sikuyenda bwino mziko muno nkhani ina Amalawi ndona kuti kupatula pa majaji ndi maloya komanso a police amene machudwa pa prosecutor ndiye azipatala ali pa ubale umene sikuthandiza chilungamo mziko muno. Timafuna tionjezere pa nkhani yoti tikamakamba za judicial independence kapena judicial accountability tizikambaponso role ya state poonetsa kuti chilungamo chiziyenda. Tisamalolere anthu kusokoneza dala chilungamo. Chomvesa china chisono chonera nkhani imene file imene ikapita ku high court. Ndisituza kuti high court file imene anayionadi ndiye popeza tenekale kuti tialembera kata Judicial Service Commission ndi maganizo kuti kwa nthawi padakali panopa mundilole ndiyimire kaye pamenepo nkhani yonena kuti zikalata za national legislation zikupezeka ma warehouse imene mati mkhale chimanga tikuidziwa imene tibwera pa Justice sitipetira sitifoka tibwera zipombano tiyankhula koma kwa lero zimene tinabwera nazo ndi zimenezo. Tinayamba ndi pemphero nimafuna mundilole kuti tiseke zonse ndi pemphero chifukwa ndife dziko loopa Mulungu. Zikomo kwambiri. Seke maso pemphere tikuthokozani Yehova pamene tafika mathero azokambirana zimene zinayi mchipinda chino. Tinayamba ndi kupemphani kuti mukhale nafe ndipo apa tinachika ngati chiyerekezo koma inu mwakwanitsa. Tipemphansoni kuti pamene tikuchoka mchipinda chino mukayendetse bwino mmodzi mwa ife kufika malo osiyanasiyana amenenso tili kupita kufika na tsiku linanso ine lidzakumane. Zonsezi tizisiya m'manja mwa mwana wanu Yesu Khristu. Amen. Yeah, imene umene mkulu wa bungwe la SIDED a Sylvester Namiwa amachiritsa msonkhano wa atolankhani zikulu zimene akamba apa komano sachizidwa pali pano ndiye kuti alembera akuluakulu makamaka akudziko lija la China kuti afufuza anthu amene anachitira nkhanza mkulu ameneyo komanso afuna Judicial Service Commission nthambi ya boma yoona za malamulo mwina ifufuzenso nkhani imeneyi. Ndiye zambiri zimene anafotokoza kwambiri zinakhudza malo ameneyo. Tinali ndi anthu osiyanasiyana kuno amene anabwera atolankhani ndiye naonse tikubwezereni ku area 47 sector 5 ku Adbridge House. Zikomo kwambiri.